Comrade Ben Longwe sa audio iyi kungopita opanda kukuyamikirani ndekuti ndiwe fiti ndithu apo ayi ndekuti matewera okha umadya ndithu. Chimene mwina anthu samadziwa kuti tikamati former president sizitanthauza kunena kuti apite akakhale azikagona, amayenera kumakhala maso. Kungoti nthawi yoti azitsogolera idayikidwa kuti ndi 5 to 10 years. Then after 10 years samayenera kumakapanganso ndale za muchipani, amayenera kumayendesa nawo dziko. Pamene sadafikire mwina akakhala ali kunja amatha kumaona kuti ndikadakhala kuti napanga icho ndikanafikira apo. Ndi ma former president aja amakhala ngati advisor wa president amene alipo. Chifukwa chake anthu aja amakhala kuti akulandirabe ndalama. Chifukwa chani samadula salary, samadula kuti okay ma benefits tilekezere apa chifukwa chona kuti president walekezera apa. Amakhala kuti akulandira magalimoto, security, alonda, zakudya, magalimoto aja ndi kumasintha every 2 years, kumatukhala ndi magalimoto osiyana-siyana mpaka adzalowe manda. Akadzamwaliraso kuzadilidwa ndi asilikali, kuzamangidwa mwambo wa asilikali. Andi anthu ena anafika paja ponena kuti ma former president onse akhale ndi malo awo amene aziyikidwa, asamakayikidwa kumudzi kwawo. Azikayikidwa malo amodzi kandi ku state center kaya pati koma pasankhidwe malo amene aziyikidwa ma former president onse. So zikudabwisa kunena kuti anthu akulandira ma benefits andi ngati takhala tikuona ifeyo mu nthawi ya Professor Arthur Mutharika, Joyce Banda amadandaula kuti ine sindikulandira ma benefits anga, sindikulandira ma benefits anga, kena kwadalandira ma benefits ake. Peter Mutharika kalasa kunena kuti ine sinapasidwe zondiyenereza, koma tikafufuza bwinobwino tikumva ndithu kunena kuti president amene akusamalira ma former president onse, ma former vice president onse ndi Dr. Lazarus Chakwera. Koma zonsezo anthu sakufuna kubwera ndi kumaziyankhula, andi ifeyo amaseshozi ndi tumakhala patsogolo ndi kumayankhula ngati ma politicians osafuna kuyamika. Tanani napo kunena kuti ku Blantyre kumene kwachitika ngozi kandi kumulanje kandi Zomba pena paliponse pamene pachitika ngozi, boma ili lalola ndi kutsegula makomo kunena kuti wina aliyense azipita ndi tikumatha kumaona kumachita anthu kulengeza kuti ine ndikuyambapo siku lakuti, ine ndipita siku lakuti, kumaona ina bushini ndithu ndege ikutera. Sitingaone pamenepa kuti pabwera ndithu ka spirit kabwino ka umodzi kuti tigwirane manja. Pamene kumbuyo kuja kunali kovuta kunena kuti wa opposition apita akathandiza. Chitsanzo ndi chimene ananena comrade wina kunena kuti Bushiri atanena kuti ndili ndi chimanga chimene ndikhoza kudyesa anthu onse m'Malawi. Anthu ena anamupindapinda mpaka anapezeka kuti kulephera kukapereka chimanga dziko, anthu akuvutika akuti aoneka ngati iye ndi mtsogoleri. Tsopano President Dr. Lazarus Chakwera akubweresa mayendesedwe aboma atsopano ochita accommodate anthu amene ali aku opposition. Andi tidamvapo ife akunena kuti ineyo ndakonza zija zonena kuti leader of opposition ndifuna in every 3 months ndizikumana naye, tizikambirana ndikumaona kuti tipanga bwanji. Zimene zili zinthu zoti zosangalatsa kuti at least mayendesedwe aboma ayamba kumabwera munjira ina yonena kuti munthu wa opposition usamamuone ngati ndani wako, koma uzimuona ngati amene ali advisor wako. Kumbuyo konseku kunali kuja kunena kuti president akayankhula kumangobwera zija zonena kuti empty speech. Koma panopa kubwera paja ponena kuti anthu asinthe machitidwe a zinthu, kunena kuti pamene pachitika bwino pazikhala kuti pakuyamikiridwa. Just recently tidaunapo ife Professor Arthur Mutharika akupangisa msonkhano kwina state president akukaonekera kumaliro kuja kumakaika nawo maliro kumakaona anthu aja.
nawonso akupita kwina, opposition so akupita kwina. Chinali chinthu chosangalatsa kwambiri. Now lero kukubwera kunena kuti tiyeni tikhale pamodzi, kumene kuja ndi mwayi umene amayenera kuti apite ndi ukafotokoza kuti zimene zikuvutatu ndi izi. Kandi inclusive government of national unity kokanena kuja ndi kumene koko kunena kuti ifeyo tikuganiza kuti tikupatseni anyamata. Apita Mutharika nesa amakadandaula ku fundraising kumakanena kuti ndinafuna kuwapasa anyamata mwanaveka kabambe kuti agwire naye ntchito koma sanandilole. Kodi nthawi yokayankhula apita Mutharika nesa ndi imene amayenera kuti apite kwa Chakwera ndi ukawauza kuti ineyo ndikoza kukupatsani ana mugwire nawo ntchito kuti tikonze dziko lino. Kodi dziko lino likakonzedwa azisangalala ndi ndani? Nesazisangalala ndi mamembers a DPP, nesazisangalala ndi mamembers a UDF, nesazisangalala ndi mamembers a APM, azisangalala ndi mamembers a zipani zonse. Panopa kulibeko filling station imene ili special yonena kuti iyi ndi special yonena kuti ndi ya MCB imene ikumapezeka kuti mafuta anthu akagula kuti MCB okha akagula kulibe. Kaya adimaki yonena kuti iyi ndi adimaki ya special ya anthu a DPP kulibe. Aliyense amapita ngati citizen wa dzikoli. Nchifukwa chake mamembers azipani amakhala chipani china chili ndi anthu awo 3 million, chipani china chili ndi anthu awo 2 million, chipani china chili ndi anthu awo 1 million, chipani chawo china chili ndi anthu awo 200. Aliyense ali ndi membership ya chipani chake. Koma when it comes to national thing, aliyense ndi citizen wa dziko la Malawi. President wake amakhala mmodzi. So Comrade Ben Longwe, no inenda kufuna ndikuyamikireni kuchokera pasi pa mtima kuti uku ndekulankhula kofuna kukoza zinthu. Anthu amene amakhala limodzi tipita Mutharika, they are very shy, cunning. Anthu onena kuti akagwira chinthu amakhala kuti achigwira nkumaona ngati kuti chimene akupangacho chiwathandiza. Even munthawi imene Professor Arthur Mutharika amatsogolera dziko lino, kunalitu anthu onena kuti everything is in control. Sangati lande boma ya everything is in control, koma ukukwaika kampeni kaphasa kumphasa uku ndikumambaya Peter Mutharika ndikumatenga information komweko ndikumakapereka ku opposition pakada mpereka Peter Mutharika ndikugwa. Kodi Peter Mutharika asaphunzira liti? Peter Mutharika asaphunzira liti kunena kuti dziko lino la Malawi likuyenera kuti aziyenda limodzi ndi anthu? Chichokereni Peter Mutharika pa president. Peter Mutharika sadayendera anthu akumpoto. Peter Mutharika sadayendera anthu a Central Region. Peter Mutharika sadayendera anthu a ku Southern Region. Apart from kungochoka ndikungopita kukamanga msonkhano kupita kukakhala kumangochi. He was supposed to go kumpoto ndikukumana ndi anthu umene kuja kuti ineyo pa ulamuliro wanga for 6 years burati pasa support. Chabwino panachitika izi kuti ndili out of government koma there is life after State House. And ndili nanu limodzi ngati former president wa dziko lino. If any need I'll be there. Bwiza anthu akukondweratu. Koma tikamangopanga zizonena kuti ati koma chipani ichichi ndi chimene chikuyenera kuti chikalamule, koma chokhachi ichi ndi chiyenera kuti chikalamule basi. Nda awa wokha ndi oyenera kulamula dziko lino. Kodi inu IMCP akhala zaka zingati ali ku opposition? Over 30 years. Over 25-26 years ali ku opposition. Now anasintha machitidwe awo azinthu. Anasintha machitidwe awo azinthu. Ine mmene ndimaona ngati kuti 2 years imene malemu Bingwa Mutharika adatisiya mzimu awuse mumtendere achipani cha DPP sadaphunzirepo kanthu chifukwa choti adangokhala 2 years ku opposition. Kuona sana samale boma atalitenga kuti alisunge boma lija ndikukhala nalo for 10 years. Nchifukwa chake amangopanga zawo zachibwanabwana kumangoona kuti koma anthu amtundu wanga okha ndiye ndikhale nawo patsogolo. District imodzi ndikumabwera mpaka ma MP ma minister mpaka 5 district imodzi. Chifukwa chonena kuti sanavutike mu 2 years ijayo. Tsopano adziwetu kuti anzawo akhala 26 years ali ku opposition. That 26 years aphunzira zambiri zimene akuona kuti okay tikoza kukonza izi tipange ichi kuti tifikirapo tipange ichi. Now anthu ma social media akamakamba ndikumanena kuti awawa zikuwipa zikuvuta awasakupanga zinthu.
ndikumayitengera social media ija nkumayikhulupirira ndi muja anthu amangokhala pansi sopano kumaona kuti ayi ife ndikazanguti tabwera ndikuti ife ndamene tizawine. No, you don't win zisankho opanda kuchitapo kanthu. Kunyamuka ndikupita kumene kucha ndikukapereka mfundo zituluka ndithu kuti a DPP a president athandiza maganizo otere. Taonapo ifeyo atupere muluzi akunena kuti titenge ma stadium a dziko muno athandize anthu amene agwa ndi apezedwa ndi mavuto azikakhala ku stadium. Amene aja ndi maganizo. What if kutabwera kuchikunena kuti a president apita Mutharika kaya ndi a Joyce Banda kaya ndi Bakili Muluzi kupita kumene kuja ndi ukanena kuti iyayi pano pa chimene tipange tiyeni titenge mahotelo kaya ndi 10 a Malawi muno tiyapase ma business kuti anthu athu akakhale mahotelo mene muja akakhale ndi malo ogona akazikadya kumene kuja bwinobwino azikasamba china chilichonse chithandizo chimene chizibwera chizipita ku mahotelo kuja anthu aja angotipatsa malo aja mwina for 2 months. Sizikakhale zeru zabwino kodi ndikuti pamene paja sitida tukule ma business a dziko lino mene kulili kulunzu kuli ma lodge ambirimbiri kuli ma rest house ambirimbiri kodi sizingatheke kunena kuti kutenga ma lodge onse aja ma rest house onse aja ndi kutenga anthu ndikasiya sizingatheke koposera kuti munthu zizidalira kutoke tikatenge anthu ndikasiya pa stadium palibe ma toilet pa stadium palibe malo ogona pa stadium palibe pakufunika kuti mwina mukute zinthu kodi sitingatenge anthu amene aja ndikuwapasa business anthu ama business amene ali a hospitality kuwapasa business kosungira anthu amene aja sikungakhale kumangoji kusungakhale ku blanta ya koka. Chifukwa chake bingwa Mutharika anali ndi program yozigulira malo imene ngakhale anthu a DPP adayisokoneza malo amene amati kuzigulira malo amene amagulira anthu anakapezeka kuti atenga akuluakulu achipani. Program imene ichaitati yabwera yozigulira malo ija kwatenga anthu amene ajawo ena ndikuasiya kandi ukasungu ena kwatenga ndikuasiya kandi kunchinji ena kwatenga ndikuasiya malo kuti mmene simungathe kumafika zisokonezo ngati zimene zachitika cyclone. Kodi sizingachitike? Kodi sangapite ndi fundo ngati zimene zindukazipereka kumene kuchi adziwe kuti ma former president sinde kuti amakhala kuti ntchito yawo yathera pomwepo amakhala akulandirabe china chilichonse mpaka siku lolowa m'manda. Chifukwa chake amakhala ali former president and zatisangalatsa kwambiri kumanena kumamuona president Dr. Lazarus Chakwera akumatuma mayi Joyce Banda ndi kumapita kwina. Kodi nthawi yokadandaula apita Mutharika singakhale imene kuti as a former president kodi ndiliti limene munandituma ineyo kupita kunja. Ndimaona asanga mwina achina Bakili Muluzi akuyimirani kumaliro Joyce Banda akuyimirani kodi ineyo simanditenga chifukwa chani as a former president of this country. Kodi sizikanakhala zabwino kukapanga mend relationship. This is the time imene amayenera kuti akapange mend relationship koma apita Mutharika kukonda ndithu basi kuzikundikira kuziunjikira ndi tiana timene timasokoneza all the time timene takhale kwasokoneza apita Mutharika amanamizidwa kunena kuti abwana ife tukapanga operation yokutetezani inuyo ndipo project imene ikufunika 50 million koma anthu amatenga ndalama zimeneja ndi makagawana pa gateway mall 50 million yosapita all over ground. Chifukwa chake iwo ajawo boma anthu anatenga kumanena kuti bwana anthu sangapange mademo ndikufika ku state house sizingatheke ndipo tambo sangakwanise ife china chilichonse is in control ndipo ana amene wasangafike kunoko ndi ana akuchepa kwambiri tikufuna 100 million ndipo 100 million imene yoyo tikhala kuti tapanga china chonse chothekera kumapezeka zoti the following day anthu akutenga na chigulu mpaka ukafika ku state house 100 meters from state house. And zidachita kutengera ndithu kulimba mtima kwa mavuto Bamus amene anali mlangizi wa president pa nkhani za masesos kukalandira kalata imeja nthawi yoyipa kwambiri imene akanatha kungogendedwa mwina anthu kungobwera tikamba kugenda munthu akanatha kupesa munthu koma mavuto Bamus anazipereka ndi ukafika ndithu kumene kuja ndikulandira kalata. Kodi anthu akuganiza kuti ma weakness amene anali nawo Professor Arthur Peter Mutharika ma weakness omwe angakakhalenso ndi Dr. Lazarus Chakwera. N'chifukwa chake tikuona anthu amadrama panopa akumangobwera ndi kumayankhula zawo ine nditenga dziko la shut down Malawi naganiza ngati kuti zimene zimachitika mulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi zomwezo zingathe kuchitika panopa.
sizingatheke amati pamene pagwera nzako maine udusepo bwino kuti nawenso usagwerepo. So anthu ndiosiyana machitidwe, administration yonse ili ndi machitidwe ake, andi zaka zikupita mose anthu adayambira muja kunyanyala osapanga nawo zinthu, zaka zikupita. This is an opportunity. A President Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP, this is an opportunity. If you talk of the security, ena adanenapo kale mngati onabo Agape Kombe ananenapo kuti mwapemphe mupereke mwina ma conditions, mupereke ma condition wapempha a president kunena kuti chabwino ine pobwera kumeneko ndibwere ndi anthu anga, kuti you should go there ndi anthu anakupasaniso mpaka umachita suggest kuti tapitani kumene kuja ndi anthu ngati a Bright Saka, tapitani ndi anthu umene uja ngati Dr. Kabambe, tapitani ndi anthu umene uja ngati Dr. Mwanamveka, kuti mukapita nawo kumene kuja akathandizire ma areas ena amene mwina niwe you cannot even tackle. Nawonso kandi abakiri muluzi atengeso anthu ena amene akwadziwa kumene kujako kuti akhoza kuwathandizira. Kandi a Joyce Banda atengeso anthu ngati mupemphe kunena kuti chabwino mwina ifeyo tingapemphe ndichonena kuti tibwere ndi anthu athu onena kuti tidzathandizane nawo limodzi. Koma osati kumapempha neutral press. Neutral press ndechani? Neutral press ndechani? Zomapezeka zichizonena kuti kugwirisa ntchito ana amene adakuperekani, anthu amene amatenga tipping, kumatenga tipping yanu ndikumayigwirisa ntchito mola kuika kumakhulupirirabe mpaka panopo. Ikafika nkhani ku court nkuyamba kumakanana kuti amene sindikuwadziwa. Anthu omwewo ndikumapezeka ndithu amene anali ma bodyguard anu amene amakuperekani, amwe ndikumakhulupirira mpaka panopo, ndikumakanena kuti zoona muzusa chipani cha DPP. Taperekani confidence mukukulesa ntchito ya anthu amene abwere kuzatenga after you ku chipani cha DPP. Mukikulisa ntchito kwambiri munthu amene azatenge chipani azachita kumachikonza kumachiongola, so mbatata ikapindika imavuta kuchoka kuongola ifa imachoka. So DPP izavuta kuiongola chifukwa ino mukuipindapinda kwambiri konena kuti kuzavuta kuti iongoke bwinobwino, olo munthu obwera azavutikana nayo kuti aongole ane nthawi izakhala yochepa. This is the time kutenga mtima omazimva kuti ine ndine ndikuchotsa ndikusiyapo. Amalawi azikuona iweyo munthu kuti kodi munthu uja wapanga zotani. Sizo makhandi mangawa yayi. If you failed to control the government kuti no musatuluke ku state house, you cannot control now chipani. Sizotheka zimenezo. Sizotheka zimenezo. A state president sadaitane secretary general, sadaitane ndani wa aitana former president amene akulandirabe ma benefits misonkho imene ikupitabe kwa inuyo mmayenera kumatumikirabe Malawi kufikira siku limene mudzalowe manda. Kutumidwa ndithu kutumidwa Pitani kandi ku Mozambique kakambirane ndi president wa ku Mozambique, o Pitani kandi ku America kakambirane ndi president wa ku America. When you do that sizi kutanthauza kunena kuti inuyo mwachipa ya former president wa mtundu wanje umangokhala kumangocho osachoka kumene kumangotumiza mapepala kuti ati akukumana ndi UN chanja uli chikhalire. Panopa pofika siku la lero pamaine akukhala kuti Professor Arthur Peter Mutharika every day akuonesa zithuzi kuti nakumana ndi akuti, takumana ndi akuti, takambirana zakuti, tapanga zotere, anthu tikumakhala ndi hope. Bweziso tikuonanso kuti mwina anthu amene akumatuluka kandi ku MCP ngati mene anachitira Morris Munthali muja anatuluka, bwezi tikumamva kuti Morris Munthali alowa ku chipani cha DPP. Ndi chifukwa chani anthu sakupezeka kuti even ma professionals otani anachita retire kandi ku Machasa College kandi kuti chifukwa chani sakuchoka kumene kuja ndikumabwera ndikumakalowa ku chipani cha DPP kumaonekera. Chifukwa chikusowa leadership. Leadership imene aliyense akanakhala kuti akuikondwera ndikumaona kuti yes zikuchitikadi zinthu and anthu awawa akukonzekadi for 2025. This is the government in waiting. Koma whatever is happening zikungochitika ngati kuti basi you are now comfortable. So muziwe ino DPP kunena kuti 2 years imene munali ku opposition 2012 to 2014 simudaphunzire zinthu. 2 years inali yochepa. This is the time to learn zinthu zochuluka. You are now in 3 years ku opposition. Koma fika 2025 mukhala muli 5 years ku opposition. Komanso 2019 to 2020 simunasangalale ngati kuboma ndikuti you are having like 6 years ya ku opposition plus 2 years ndi 8 years. Anzano anakhala 26 years. Mukwena mukonze nthawi yokonza ndi si nthawi yomangomvera ti mapikinani ti ana bwana musapangeti.
munthu spokesperson wa chipani sangamangolemba china chilichonse chimene wayankhula spokesperson anthu amachitenga kukhala cha serious andi chikhoza kubweresa maphokoso chifukwa chonati amaona kuti walembayi ndi munthu wamkulu amene inde kuti ndale amene ali pafupi ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndikuti zimenezi ndi zimene Professor Peter Mutharika akufuna koma kumangobwera kulemba kukhala basi kukonda social media ndi zinthu zosathandiza zinthu zosachita bwino. Spokesperson wagwira ntchito yake ngati ku parliament wafusa mafuso kwa president akabwera kanene ineyo ngati mmaziwa munthu amene ndine asakumuziwa ndani. This is the time kupanga zinthu zomati anthu ali serious akuonesadi kuti akufuna kuti the government in waiting chimene umachipanga mu ku training pa game ya mpira ndi chimene umakachipanga mu game yeniyeniyo zimene mukupanga ku DPP panopa ndi zomwezo zimene mukhoza makapanga mukalowa mboma mukalowa mmene muja anthu azakuwukiraniso in 2 years time mukapezekanso kuti anthu akuwukiraniso kuti achoke muziona kuti kodi tsoka limene lili kubwera bwanji. Bakiri Muluzi adakhala bwinobwino mpaka 10 years yake palibe amene anamupachita force kuti achoke. A Joyce Banda anakhala 2 years yawo yonse anachoka kuchokera kuzisankho kubwerera DPP kukapezekanso zija zonena kuti achoke pakufunika kufufuza cheni chimene chimapangisa kuti kodi DPP kalowaso mboma amathamangira anthu ati achoke chimakhala chili chani chifukwa anthu amene mukuagwirisa ntchito ndi amisala ndi amadrama achionena kuti angofuna kukudyerani ndalama sikuti sangabwerese chosintha china chilichonse ayi iwo akalandira kali ka 5 million akaona pamene pamaona tisangazayena koma sikuti amakhala kumenyerani nkhondo koma sikuti anthu amene ali masupporters pa ground ndekuti ndi amene akukondwera zimene zikuchitika ayi nchifukwa chake DPP ili ndi over 3 million supporters. Taona ninu ma demonstrations amene akuchitika mdziko muno ndi anthu angati amene amapitako zikanakhala zoti zimene zichazo zikupita pansi penipeni pa ground mukadaona inu kunena kuti even anthu amene mukuatuma misala amadrama kuti azipanga ma demonstration kumati shut down Malawi awo akadakhala ndithu kuti dziko likutentha akutuluka ma supporters achipani koma chifukwa akuona kuti palibe mmene chikuchitika ma supporters aja angokhala angoyang'ana sopano kuti kodi chichitike ndi chani. And muna ine akudziwa inu ya Professor Arthur Peter Mutharika kuti chipani cha DPP angodalira inuyo ngati simunapange inuyo msonkhano ndikuti palibenso wina aliyense amene akupanga msonkhano pasipo. Misonkhano imene machitika ndi ongochitika ku nyumba kwanu ka press conference anthu athamange uku akaonekere pamaso panu koma anthu amene amaonekera pamaso panuwo sakupezeka ku ground ndi kumakaonekera ku anthu ngakhale kutsisa glass sakuonekera koma when it comes kuti ino mwayitanisa kandi fundraising ndi akuonekera kuti 5 million ine ndipereka koma the very same people are failing kuthandiza member kuti amwalira ndi kumpasa ulo 50,000 kukanika apart from the few amene akumaona kuti zimene akupanga akuzidziwa. And pali anthu ena amene akugulitsa chipanichi kwa makandidate ena amene akuchoka kuzipani zina kubwera kumalandira ndrama kuti asokoneze chipani inu mkungoyang'ana. You don't have even intelligence. Intelligence is very expensive. You need to have that. You need to know what is happening on the ground. And muzipanga decision based on the intelligence imene yabwera pa table pano. Osati kumapanga chiganizo based on what people are writing on social media. Mkwiyo, the Bible says it kwiyani koma dzuwa lisalowe. Si nthawi yokwiya ino a Professor Arthur Peter Mutharika. Si nthawi yokwiya ino ni nthawi yofuna kukonza dziko. Ni nthawi yofuna kuti anthu aone kuti we lost a person amene who could have helped us. Osati kumanya kuti kumangodandaula madzi akatayika saoleka palibe chifukwa chomangodandaula anatilanda boma. Samafuna kuti ife tikambirane nawo ndelero afuna tikambirane nawo mukuona ngati akukonza za kunyumba kwa mmene zikuyendera kuti kanthu akuona kuti zinthu sizili bwino achakwera sangachoke pa mpando mpaka 2025 ku state house siungasowe chakudya mpaka 2025 koma amene akusowa zinthu ndi amene anthu ali pa ground ma victim amene akhudzidwa ndi zinthu cyclone Fred uyu ndi amene ali pa ground amene we need them come 2025 mavote. There's no way you can abandon anthu ati chifukwa chona kuti niyo mudayambana kandi achakwera kapena chifukwa achakwera adakugonjesani kuzisankho. That's not okay. Think less.